Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Юбілейны маштаб. У Гомелі праходзіць 20 эканамічны форум. Зямельная амністыя: на вырашэнне спрэчных пытанняў далі дадатковы час. Мастацтва як лекі ад маркоты. У Гомелі стартавалі славянскія тэатральныя сустрэчы. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Дзелавыя колы Беларусі і замежжа ўмацоўваюць эканамічныя сувязі. У Гомелі пачаў працу 20 эканамічны форум. Першы дзень прысвечаны ўмацаванню прыгранічнага супрацоўніцтва. На пляцоўках абласнога цэнтра разгарнуўся бізнес-форум «Гомель-Бранск». Пра патэнцыял узаемадзеяння двух сяброўскіх рэгіёнаў раскажа Тацяна Піменёнкава. Старт на вышэйшым рэгіянальным узроўні. Пяты бізнес-форум «Гомель-Бранск» адкрывае рабочая сустрэча старшыні Гомельскага аблвыканкама Івана Крупко і часова выконваючага абавязкі губернатара Бранскай вобласці Ягора Кавальчука. На парадку дня канкрэтныя лічбы і эканамічная вага суседства. Па выніках мінулага года Браншчына трывала замацавалася ў тавараабароце Гомельскай вобласці. Галоўныя драйверы росту – машынабудаванне, будаўніцтва, мясаперапрацоўка і харчовая прамысловасць. Зараз планка ўзнятая вышэй, курс узяты на цесную прамысловую кааперацыю. Ад дыялогу да маштабнай сесіі. Афіцыйная праграма працягнулася пленарным пасяджэннем. Бранская вобласць сёння галоўны эканамічны партнёр Гомельшчыны з магутнай дынамікай. Толькі за першы квартал гэтага года тэмп росту тавараабароту узляцеў да 120%. Эканамічны мост паміж рэгіёнамі – гэта скразны рух тавараў па 800 пазіцыях. Узаемныя пастаўкі закальцаваныя на сотнях вытворчасцяў. Паўсотні гомельскіх прадпрыемстваў адгружаюць прадукцыю на Браншчыну, а яшчэ 100 імпартуюць бранскія тавары. Ацаніць маштаб партнёрства дазваляе канкрэтны вынік. За год прошло серьезное переоснащение. Два предприятия с совместными проектами готовы участвовать в проектах, которые проходят на территории Российской Федерации, Республики Беларусь, но и готовы включиться в будущее, в быстрое развитие этих проектов. Это как бы один из этапов прошел, он будет очень серьезно развиваться. Узаемную цікавасць пацвярджаюць і расійскія партнёры. Свае прыярытэты і новыя эканамічныя нішы для сумеснага бізнесу пазначылі прадстаўнікі Браншчыны. У прамінтэграцыі на слыху не толькі тандэм Гомсельмаша і Брансксельмаша, але і свежы праект Гомельскага электратэхнічнага і тэрматрон завода. Але спыняцца на гэтым нельга. Патэнцыял значна шырэйшы. Я бы очень рассчитывал на то, что мы нарастим наше сотрудничество в сфере пищевой перерабатывающей промышленности, потому что эти компетенции есть как со стороны Гомельской области, так и со стороны Брянской области. Здесь, безусловно, мы должны взаимодополняться и, как совершенно верно отметил Иван Иванович, развиваться в сфере экспорта. Ну, нам самим все не съесть, надо кормить, так сказать, наши большие дружные страны. Галоўны вынік вялікай дыскусіі не словы, а юрыдычныя абязательствы. Фінальным акордам пленарнай часткі стала падпісанне цэлага шэрагу пагадненняў аб супрацоўніцтве. Гэта планы мерапрыемстваў на некалькі гадоў, асобна замацаванае ўзаемадзеянне гарадоў Гомеля і Бранска. Ад тэорыі да практыкі наступным пунктам на карце форуму стала высокатэхналагічнае прадпрыемства «Алкапак». Для бранскіх партнёраў гэты брэнд у прадстаўленні не мае патрэбы. Лагістычныя ланцужкі настроены даўно. Частка інавацыйнай упаковачнай прадукцыі завода стабільна сыходзіць на расійскі рынок. Але цяперашні візіт гэта прыцэл на пашырэнне партфеля заказаў. На падыходзе новыя сумесныя праекты, якія дазволяць загрузіць магутнасці і ўмацаваць прамысловы тандэм рэгіёнаў. Мы производим упаковочные решения для компании «Брянск Спиртпром», являемся одним из основных их поставщиков. В дальнейшем будет только развиваться сотрудничество, есть новые проекты на этот год и на следующий. Мы делаем новые виды укупорочных устройств для упаковки алкоголя. «Брянск Спиртпром» является одним из ведущих производителей алкоголя в России, и мы давно и очень плотно и хорошо сотрудничаем. Задавали очень много вопросов, вопросов по существу, и некоторые тематики для дальнейшей разработки были тоже приняты во внимание. Форум гэта не толькі пра эканоміку, але і пра агульныя сэнсы. Хвіліна маўчання і цырымонія ўскладання кветак на плошчы Паўстання, даніна павагі тым, хто абараніў нашу мірную будучыню. У нас адна гісторыя і агульная гістарычная памяць. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У рамках пятага рэгіянальнага форуму «Гомель-Бранск» згулялі маладзёжныя зборныя з дзвюх абласцей: «Гомель» супраць «Старадуба». На адкрыцці сёмага міжнароднага таварыскага матчу па хакеі прысутнічалі кіраўнікі рэгіёнаў, старшыня Гомельскага аблвыканкама Іван Крупко і часова выконваючы абавязкі губернатара Бранскай вобласці Ягор Кавальчук. Для открытия нашего сегодняшнего матча. Час для таварыскага матчу стандартны: тры перыяды па 15 хвілін. У старце першай 15 хвілінкі каманды абмяняліся двума хуткімі галамі. Аднак гамяльчане вырваліся наперад і скончылі першы перыяд пры ліку 2-1. Ужо ў другім гульнявым адрэзку гаспадары павялічылі перавагу. Каманда «Старадуба» закінула чатыры шайбы, але гэта не дапамагло атрымаць перамогу. Выніковы лік матчу 13-5 на карысць «Гомеля». Наши ребята едут в Брянск, играют, выступают. Как видите, сегодня гостями у нас были со Стародуба ребята, которые непосредственно немножко, правда, расстроились, но проявили характер и доказывают, что все-таки хоккей – это мужская игра. Хорошая очень традиция приезжать, культивировать такой популярный вид спорта, как хоккей. И для этого в нашем Гомельском регионе делается все возможное, чтобы ребята выбирали этот вид спорта. Спартыўнае супрацоўніцтва беларускага і расійскага рэгіёнаў актыўна развіваецца. Толькі за 2025 было праведзена 50 турніраў па розных відах спорту: хакеі, адзінаборствах, гімнастыцы і іншых. Экскурсіі па вытворчасці, абмен вопытам і падпісанне дакументаў аб супрацоўніцтве. У Гомелі пачалі работу сесіі 20 эканамічнага форуму. Жаночае кола прадпрымальніц з розных куткоў Беларусі абрала для наведвання кандытарскую фабрыку «Спартак». Мэта — вывучыць лайфхакі паспяховага кіраўніцтва. Генеральны дырэктар Тацяна Лісіцына падкрэслівае: інвестыцыі ў кадры — гэта фундамент работы. На прадпрыемстве працуюць каля 1800 чалавек, 70% жанчыны. Клопат аб калектыве наглядна дэманструюць добраўпарадкаваныя працоўныя месцы і ўласная медыцынская база: ад стаматолага да падводнага масажу і фізіятэрапіі. На предприятии у нас есть медпункт свой, который предоставляет достаточно большой спектр услуг. Мы не останавливаемся над этим, мы стремимся как бы и дальше, потому что самое основное – это люди, самое основное – коллектив. А мы гордимся своими людьми. У нас хорошие, добрые люди и, самое главное, трудолюбивые. Партрэт бізнес-вумен Гомельшчыны: ўзрост каля 40 гадоў, замужам, уласная справа ў сферы IT або індустрыі прыгажосці. Удзельніцы форуму абмеркавалі выклікі, з якімі сутыкаецца жанчына-кіраўнік. Вызовы – это трудности, правильно? Потому что женщина должна быть и в бизнесе преуспевать, потому что иначе никак женщина не может. И дома все-таки есть семья, дети, муж, которым тоже надо уделять внимание. Потом есть ну, стереотипы такие, что мужские есть профессии, что вот там женщина не может справиться. Хотя женщины, и в том числе нашей Гомельской области, доказали, что они могут быть успешными. Экономический форум, он уже 20-й, и это действительно событие как для региона, так и для республики, потому что именно здесь, с одной стороны, мы видим потенциал региона, как он растет, развивается, с другой стороны, мы видим возможности относительно того, как может развиваться инициативы, которые появляются в регионе, которые приходят в регион, и в дальнейшем они выливаются в реальные проекты. Сёння прыгожы пол займае больш за 40% ад усіх прадпрымальнікаў Беларусі. Веткаўская цэнтральная раённая бальніца — не толькі пярвічнае звяно аказання меддапамогі, але і кропка прыцягнення для пацыентаў з суседніх раёнаў. Паспяховая работа аддзялення рэабілітацыі стала падмуркам для абмеркавання больш маштабных задач. Сёння ў рамках адзінага дня інфармавання тут сустрэліся медыкі, кіраўніцтва раёна і міністр аховы здароўя. Пра тое, як медыцына становіцца часткай вялікага турыстычнага брэнда краіны, наступны сюжэт. Аддзяленне рэабілітацыі ў веткаўскай бальніцы працуе ўсяго паўтара года, але ўжо паспела стаць візітнай карткай установы. Сучасныя трэнажоры, фізіятэрапія і індывідуальны падыход да кожнага пацыента. Тут дапамагаюць аднавіцца пасля цяжкіх траўмаў і аперацый. За 25 год мы пролечили порядка 625 человек, выполнили показатели, которые нам были представлены. В основном было улучшение на функциональный класс. Что снизило критерий инвалидности, люди быстрее восстановились и вышли на работу, и МРЭКом не были признаны инвалидами. Дасягненне аддзялення — трамплін для новых праектаў. Ужо сёння кіраўніцтва бальніцы прапрацоўвае пытанне пашырэння спектра паслуг. У планах укараненне рэабілітацыі па неўралагічным профілі. Мы принимаем в наше отделение пациентов не только из Ветковского района, это межрайонный центр. К нам приезжают также жители города Гомеля, Гомельского района и ближайших районов Гомельской области. На сегодняшний день у нас коечный фонд отделения реабилитации составляет 30 коек, открывались мы при 20. В планах, конечно, мы хотим далее развиваться, расширять это отделение, ну и оказывать медицинскую помощь всем нуждающимся. Тэма пашырэння межаў медыцыны стала цэнтральнай на сустрэчы з калектывам у рамках адзінага дня інфармавання. У зале 50 спецыялістаў. З міністрам аховы здароўя Аляксандрам Хаджаевым абмеркавалі трэнды развіцця турызму. Акцэнт на медыцынскі. Беларусь сёння актыўна экспартуе свае паслугі. Перед нами ставятся определенные целевые показатели по медтуризму. И за 2025 год мы достигли и перевыполнили тот целевой показатель, который перед нами ставился. Конечно, это говорит о том, что медицина Республики Беларусь востребована у тех людей, которые не живут в стране. Это говорит о том, что она высокого качества, и говорит о том, что про нее знают за границей. Поэтому наши люди должны знать про те достижения в этой сфере, которые сегодня имеет сфера здравоохранения. Акрамя медыцынскіх паказчыкаў, на сустрэчы абмеркавалі і агульныя турыстычныя магчымасці краіны. Ад аздараўлення ў санаторыях да прамысловага турызму. Для медыкаў гэты дзень стаў магчымасцю адчуць сваё дачыненне да развіцця вялікага і важнага для краіны напрамку. Вікторыя Шахварстава, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Навесці парадак за ўласным плотам. Жыхары Гомельшчыны актыўна карыстаюцца шансам легалізаваць самавольна занятыя землі. Спецыялісты землеўпарадкавальных службаў ужо адпрацавалі каля 90% падобных выпадкаў. Частку ўчасткаў уладальнікі вызвалілі, астатнія афіцыйна ўзаконілі. Якія правілы легалізацыі сотак і што трэба паспець зрабіць, аб усім падрабязна ў нашым сюжэце. Это из управления землеустройства Гомельского горисполкома. Прайсці па кожным адрасе, дзе ёсць пытанне з межамі участкаў. Для супрацоўнікаў службы землеўпарадкавання Тацяны і Аляксандры гэта штодзённая рабочая руціна. Сёння іх галоўная мэта не пакараць, а дапамагчы. Спецыялісты абыходзяць дамы, каб асабіста паведаміць уладальнікаў аб важнай магчымасці. Зямельная амністыя дазваляе раз і назаўжды узаконіць тыя самыя самавольныя соткі, якія гадамі заставаліся па-за прававым полем. Суть нашей работы строится на том, что мы ходим, встречаемся с землепользователями, беседуем, разъясняем им непосредственно выходы из ситуации. Каждая ситуация у нас рассматривается индивидуально. Если уже ситуация имеет такой более глубокий, длительный характер, да, и требует более детального рассмотрения, мы, конечно же, их приглашаем на консультацию к нам в управление землеустройства, чтобы более детально на основании иных материалов землеустроительного дела и иной землеустроительной документации объяснить и найти пути решения. Сутнасць зямельнай амністыі простая. Гэта спрошчаны і легальны спосаб аформіць правы на ўчасткі і будынкі, якія раней лічыліся парушэннем закона. Галоўны плюс для грамадзян — аўтаматычнае вырашэнне праблемы самапабудоў. Амністыя дазваляе ўзаконіць такія будынкі без судоў, велізарных штрафаў і доўгіх узгадненняў. Пасля афармлення дакументаў нерухомасць становіцца афіцыйнай уласнасцю. В 2022 году по поручению правительства была проведена инвентаризация земель, да, и выявлялись расхождения земельных участков в части фактического пользования и юридического. В вашем случае был выявлен факт самовольного занятия именно вблизи земельного участка, то есть Часть капитального по переду. Да, поэтому необходимо, чтобы вы к нам подошли, и мы вас сориентировали, как в дальнейшем вам действовать, чтобы устранить данные нарушения. Першапачаткова на рашэнне зямельных спрэчак грамадзянам адвялі 3 гады. Аднак паток заяў апынуўся настолькі вялікім, што ў гэтым годзе зямельную амністыю афіцыйна працягнулі да 1 студзеня 2028 года. Менавіта пра гэта спецыялісты землеўпарадкавальнай службы цяпер і паведамляюць тых, хто па розных прычынах да гэтага часу адкладаў рашэнне праблемы ў доўгую скрыню. Час выправіць памылкі яшчэ ёсць. Акрамя таго, маштабнае абнаўленне зямельнага заканадаўства прынесла важныя сацыяльныя льготы. Основное нововведение, которое касается наших граждан, это возможность повторно получить земельный участок. с использованием статуса нуждающийся в улучшении жилищных условий. Раньше законодательством было прямо предусмотрено, что право на получение земельных участков как нуждающийся в улучшении жилищных условий может быть реализовано только один раз. Сейчас, если граждане по объективным причинам отказались от земельного участка, который ранее им был предоставлен для цели строительства жилого дома, то они вправе повторно обратиться в местный исполнительный комитет с заявлением о получении такого земельного участка. Ілюзій быць не павінна. Зямельная амністыя – працэдура не 5 хвілін. Афармленне дакументаў, замеры і экспертызы патрабуюць часу. Таму супрацоўнікі землеўпарадкавальнай службы просяць вырашыць пытанне загадзя, каб у снежні 27 года не прыйшлося штурмаваць кабінеты і спрабаваць заскочыць у апошні вагон. Таццяна Піменёнкава, Ганна Кустачова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі стартаваў трэці абласны злёт інжынерных класаў «Індустрыя 4.0». На базе тэхнапарка «Карал» сабраліся 17 школьных каманд з усёй вобласці. Для іх арганізавалі прафарыентацыйныя пляцоўкі, экскурсіі на прадпрыемствы, заказчыкі кадраў. Асноўная задача – развіццё інжынернай адукацыі і выяўленне таленавітай моладзі. Удзельнікі будуць вырашаць інжынерныя задачы і абараняць праекты. На працягу месяца яны працавалі над праектам электрарухавіка і даследавалі яго характарыстыкі. Я очень активно занимаюсь машиностроением и электроникой. То есть я тут же на Лепешинского 9, у нас есть иннопарк, в котором я обучаюсь. И обучаюсь уже на протяжении примерно 6 лет. И, ну, с того времени мне уже очень интересна электроника, и я более чем считаю то, что я свяжу это в своей жизни. Основная цель – это выполнить заказ государства на инженерные кадры. В Гомельской области очень много талантливых ребят, которые увлекаются именно инженерным направлением, инженерными профессиями. Задача была объединить единомышленников, дать им интересное задание, познакомиться, чтобы они познакомились друг с другом и, конечно, показать им промышленный потенциал Гомельщины и показать вузы и колледжи Гомельщины, где они могут получить образование по выбранному направлению. Другі дзень пройдзе на базе Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны, дзе ўдзельнікі атрымаюць дадатковае заданне. У Гомелі стартаваў 16-ы міжнародны фестываль «Славянскія тэатральныя сустрэчы». Сёлета арганізатары анансавалі не проста прэм'еры, а лекі ад маркоты пад дэвізам «Тэатр дорыць шчасце». Прадставяць іх гомельскаму гледачу 10 калектываў з беларускіх і расійскіх рэгіёнаў. Працяг тэмы ў наступным сюжэце. Бронзавыя скульптуры ў скверы Тураўскага раптам пачынаюць усміхацца, а волаты на хадулях ледзь змяшчаюцца ў аб'ектывы смартфонаў. У Гомелі гэта дакладная прыкмета. У горад вярнуліся славянскія тэатральныя сустрэчы. Вулічны перформанс, толькі аператыў перад галоўнай стравай. Каб трапіць на свята, госці пераадолелі сотні кіламетраў. Для акцёраў Гатчынскага тэатра юнага гледача паездка ў Беларусь стала адкрыццём, і не толькі культурным. Мы приехали из города Гатчины, из столицы Ленинградской области. Так что мы столичные гости, можно сказать, да, Павел Петрович? Почти. Я впервые в Белоруссии. Потрясающе. Уже мы въехали, поля, лося встретили прямо у вас на шоссе. Это, конечно, тоже особые эмоции. Павел Петрович, что мы будем Мы играть? будем показывать страшные сказки по Шекспиру, Вильяму нашему. Упершыню славянскія тэатральныя сустрэчы прайшлі ў 1989 годзе. Сёння справу працягвае мастацкі кіраўнік абласнога драматычнага тэатра Сяргей Лагуценка. Фестываль — гэта не проста графік паказу, а захаванне адзінага культурнага кода. Театр дарит счастье человеку. Знаете, есть такая очень смешная поговорка, ну, она с долей юмора. Если вам плохо, идите в театр. Легче не станет, но зато в театр сходите. Если мы можем это счастье чуть-чуть увеличить, значит, мы не зря сегодня вышли на сцену, значит, не зря мы в этой профессии по много-много лет. А кто-то только начинает, и он должен понимать, что не зря, что для вас, для зрителей, мы дарим не только любовь, но еще и счастье. Ганаровы госць фестывалю — расійская актрыса Марыя Парошына. Для яе гэты візіт — асабістая гісторыя. На гомельскай сцэне шмат гадоў працаваў яе родны дзядуля, заслужаны артыст Беларусі Пётр Філіпаў. Ну, не знаю, поймете ли вы меня, но это очень приятно чувствовать свои корни. Вот что во мне, вот откуда у меня это. Я впитывала все, что он говорит, впитывала все жесты. Он был очень основательный. Достоинство, красота. Решение встретиться нам всем, оно было очень, очень правильным. И я благодарю, что я сейчас здесь стою. Фестываль працягнецца да 24 мая. У праграме 10 пастановак на розных пляцоўках горада. Крысціна Іванушкіна, Уладзіслава Галабокіна, Валера Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Михаил Синицын. Здравствуйте. Прокуратура Светлогорского района взыскала стоимость 16 павших голов крупного рогатого скота с главного агронома местного предприятия. Во время расследования уголовного дела выяснилось, что работникам была организована перевозка минеральных удобрений с использованием техники сторонней организации. Машины не были должным образом обработаны, и после в них перевозили корма для крупного рогатого скота. Они смешались с остатками химикатов, что впоследствии привело к отравлению и гибели животных. С главного агронома в пользу предприятия взыскано 35 тысяч рублей. Решение суда вступило в законную силу. Мошенник нажился на доверчивости владельцев проката. В Мозырский РОВД обратились двое предпринимателей, предоставляющие услуги по аренде строительных инструментов. У обоих схожая проблема. Клиент забирал дорогостоящее оборудование и исчезал, переставав выходить на связь. Как выяснилось, 22-летний житель Ельска брал в аренду отбойные молотки и перфораторы, оплачивал символическую сумму за сутки проката, а затем сдавал инструменты в ломбарды, выручая за это наличные деньги. Примечательно, что в одном из эпизодов фигурант задействовал свою знакомую. Девушка, не подозревая о преступных намерениях приятеля, оформила прокат на свой паспорт. Общий ущерб, нанесенный предпринимателем, составил более 3700 рублей. Возбуждено уголовное дело. За минувшие сутки на территории области зафиксирован один пожар. Горела хозяйственная постройка в Рогачеве. В результате пожара уничтожена кровля, повреждены стены и имущество в хозяйственной постройке. Рассматриваем версию причины пожара – нарушение правил эксплуатации печей, теплогенерирующих агрегатов и устройств. Уважаемые телезрители, соблюдайте правила пожарной безопасности, следите за исправностью печного отопления, не допускайте перегара печи и не оставляйте ее топящуюся без присмотра. Также рекомендуем установить в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который вовремя предупредит о возникновении пожара. В Гомельской области усилили контроль за нетрезвыми и бесправными водителями. С сегодняшнего дня стартовала профилактическая акция ГАИ. В период ее проведения до 24 мая экипажи будут работать в усиленном режиме. Особое внимание инспекторы уделят аварийно опасным участкам, проблемным перекресткам, торговым объектам и круглосуточным заведениям. Граждан призывают проявлять бдительность. При обнаружении нетрезвого водителя или подозрительных маневров на дороге сообщать в правоохранительные органы по телефону 102. К слову, с начала года на территории области сотрудниками госавтоинспекции было выявлено более 360 водителей, которые управляли транспортом в состоянии алкогольного опьянения, и около 1700 бесправников. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Михаил Синицын, благодарю вас за внимание. Гандболистки Гомеля проиграли битву за золото чемпионата. Соперницы из БНТУ «БелАЗ» выиграли в третий раз в серии и забрали главные награды. Весомый вклад в победу команды Константина Шароварова внесли Екатерина Губчик и Юлия Иванчикова, забросившие по 10 мячей. Таким образом, команда из Минской области забрала третий титул кряду и 27-й в своей истории. А вот в чемпионате по мини-футболу битва за медали только набирает обороты. ВРЗ и «Меркурий ГТК», устроившие голевую перестрелку в первом матче плей-офф, вновь порадовали зрителей. Только на этот раз в роли догоняющих были гомельчане. К перерыву 0-2. На старте второй половины поединка отрыв соперника стал еще более внушительным. ВРЗ сумел немного поправить статистику, дубль оформил Селюк. Но на общий результат это не повлияло. Итог матча 2-4 и 1-1 в серии. Решающая встреча за выход в полуфинал состоится 23 мая. А теперь к большому футболу. 22 мая стартует 9-й тур чемпионата страны высшей лиги. Программу откроет главный матч уикенда. Чемпион страны и действующий лидер первенства МЛ «Витебск» примет на домашнем стадионе футбольный клуб «Гомель». Подопечные Андрея Горовцова хорошо начали сезон и сейчас зелено-белые на 4-м месте в турнирной таблице. Начало центрального поединка тура в 20:00. Определился главный тренер фарм-клуба хоккейного «Гомеля». В сезоне 26-27 «Рысей» возглавит Евгений Каштанов. Минувшую кампанию 41-летний специалист начинал в тренерском штабе «Лиды», позже перешел в солигорский «Шахтер». В сезоне 24-25 Евгений Каштанов возглавлял аршанский «Локо». Ранее работал помощником главного тренера в Могилеве, а также возглавлял «Витебск». Новый контракт с «Металлургом» подписал нападающий Роман Кузнецов. Форвард стал игроком «Волков» осенью 2025 года. В прошлом сезоне провел за «Металлург» 26 матчей с учетом плей-офф. Забросил первую шайбу на взрослом уровне и впервые в карьере стал чемпионом Беларуси. В Гомеле стартовал турнир памяти заслуженного тренера БССР Александра Гинзбурга по прыжкам на акробатической дорожке. Соревнования традиционные, проводятся каждый год. Участвуют юные спортсмены из Беларуси и России. Александр Гинзбург был прославленным гомельским спортсменом. Он стал участником первого чемпионата СССР по акробатике.